Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. A laisai tua ci bang khom thei lo. Ngaihsum khat in ci dih nei. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. A laisai tua nga ci ziahziah ding hi ve. A masa nan kimeiset masa ningin Pasian hehpihna tawh a nih veina kong paina hi na, 16 kum in ah hong pai in nuamsa mahmah hing. Nung kum in zong 18 kum ah zong hong pai hing. 18 kum in ah kha nga kha li le nipi kal thum khawng tam in ah hong pai ding ka cih leh ka hun kicing thei vet lo. Ahih manin ah hih lam hong ban zo lo hing. Hi thei le pen hih lam pen kong pai masak a zong nuamsa ka hih cianga zongsang mahmah ding ka ci-in ah nung kum pen hong zongsang zo lo, hong kipelh kik in ah tu kum pen kha nih le nipi kal nih tam sawmin, bangbang ahi zong hih lam pen bat loh phamawh ci-in ah Indianapolis pan hong taito in ah, Pasian hehpihna tawh nong Pa Piang in hong na gensak pen pawlpite tawh hong kikuppih pen nung nipi hi in ah, nung nipi pen hong pai ding ka cih leh hi thei vet lo in ah Indianapolis ah Sani ni in ah hun nih vei zang in ah nipi ni ah li vei zang ka hih manin ah hun zat ding guk vei hong om ciang pammaihsa, bangbang ahi zongin ah Pasian in ah a thu hong gensakna mun pen thupi sa ka hih manin ah hong pai lo hing. In ah hua takah ka hun ding teng hong dim cianga tua pen taisan ngam lo in tuni in ah no tawh a thak a khat vei kimu kik ka hih manin ah nakpi takin lungdam ing. Ken na vek un hong thei lo ka hih manin ah no kiang thei zaw ding na hih manun kong hopih khel a ahih leh zong, aw, siapan hong kimangngilh bawl nong cih loh ding uh, tua pen hong thum masa pah ing. Bang hang hiam cih leh Pasian hehpihna tawh state tuamtuam ah zin kawikawi in ah i tuntunna ei i neu tunga i neu lai kimu i khol lo in ah, tuni a ka tute bang zong piang va piang lo ngal pen a nuai-a teng thei pha lo mawk kai ve maw. Nang tu nong tel zaw deuh mah ngei kici zana zong in tua bang hi in ah, kuamah kitel zo lo hih manin ah mun khat mun dang khat ah kimu phial zongin ah, siapan hong kitheih bawl kei se bangci malmal mawk a nong cih loh ding uh, tua pen hong thum masa, a kiphatsak hi peuhmah lo hing. Ka kiphatsak khak leh nong hilh ngam ding uh hi sia, tua pen kiphatsak kei ve, phuauphuau mawk hong ci dingin mate, hong gen ding nei ve hua. In tua pen itna hi. In ah ka min pen pawlkhat in thei khin hong om ing, Gin Sian Mung hi. In ah te tu laitak pen Zangkong Mawbi Myone ah om maw. Hi in ah Pasian na sem in zi le ta tawh om in ah, ta nga nei in ah, ta numei thum le ta pasal nih nei in ah, ka ta teng ka zi le ka tate tawh Pasian na sem a om hi ing cih tua a tomcikin hong pulak nuam ing. America pen mun khat khat ah hun pen kilimit khol lo ka cih leh mun khat khat ah kilimit mahmah in ah, khat veivei bang bus khawng i ngak cianga gentehna nai 10 cin nunga kong pai khat bang pen nai 10 a hong tung loin ka bus zuih ding pen nai 2 hong zekai mawk in ah, tua pen lampi ah buai mahmah kai ve in, America hun man mahmah kici a bang ding a man lo a hiam ci, kei bang a letmat zuakte hong phin phei nuam kai ve. Hi in ah tua le a den ciang tung luamluam sam bus khat tua tawh hong pai in ah, Indianapolis hong tung ci dan in, mun tua mah banga mun khat khat ah kilimit mahmah in ah, nai 2 a cih leh nai 2 lian, Buffalo ah ka khuavengte khat uh Sia Thawng Mung a cih in ah hun zang ei mite kiang mah. Hun a zat leh aman a hun zat pen nai 1 a zat pen khawl lo mawk ahih cianga a lawmte in ah sia khawl ding hi ta, hua mi hong tung ta, tun nai 5 sat hi ta ci warning pia a za lo kineih. Tua le pawlpi siapa zong lungnuam lo ahih cianga pu i nunga kikhawm dingte nai 5 hi ta, hong tung ta uh, inn kong ngang ding ta uh, hong khawl mai in a cih leh ei pen Kawlgam pana i khan khat a khat vei hong kipai hi in ah, amau a gengen ding nipi sim hong kikhawm ding leh amau na khawl phot a ken gen lai ning ei ci sawnsawn ahih cianga mate buaihuai mahmah hi ve. Hi in ah mun khat a khat a buaihuai thei ahih manin ah, i hun pen en tenten a, nai minute 45 sung khawng in ah, nai lang sung khawng in ah zawh sawm ding hi hang. Min hua taka nai bel hua taka min a kigamla sa mu pha keng in ah, tua pen a nai hong val deuh le zong a mu pha lo hi ei hong ci pah un la. Mian man bulh mawk hi ven cih pen nong na telsiam pah ding uh. Tua pen nong thum masa ing. En Lai Siangtho sim leng zakai ding hi inah, i Lai Siangtho i phen ma-in, tua ciang hun khawng thu khawng ngen phot ta dih lehang, bang bang ai zong bang tan hiam khat hong pai dih man inah, thu zong ngen tuan nawn lo, Kawl Zangkong pan ang kiap sang pai ka hih man inah, tua simsuak pah ni in. Tua ciang hi taka zong, tun zong Lai Siangtho, 85 kum a Lai Siangtho sangka Lai Siangtho ka sin hi sam ahih ciang, kum 30 val bang pai ta ahih ciang mate, Lai Siangtho bu zong hong phenphen nawn dah ning in, ka lungsim sunga suak teng kikum inah, Pasian hoihna genkhawm ni. A hang pen sia tampi tak zong hong pai, sia pawlkhatte inah Pasian i cih pen tua bang hi, Jesu i cih pen tua bang hi, Kha Siangtho i cih pen tua bang hi, Satan i cih pen tua bang hi ci a mate. Doctrine of God, doctrine of Son, doctrine of Holy Spirit cih banga, hong hilh sia zong tampi tak om in, um ing. Tua ciangin ah, hi America zong khia tam mahmah ta ahih manin ah, tuate pawl pen a kisap hun hun in ah siate hong hilh dingin zong lamen ing. In, tua ciang Christian life cia tapidaw nuntakna zia cih khawng zong, teltakin ah, kigengen dingin um ka hih manin ah America pen leitung bup in ah pilna a lakna mun ahih manin ah tuate pawl pen tam pai lo in ah, a ci a ni a, ei Zomite i nuntak zia tawh kizui a, tuni a i zat theih pahpah ding le tuni a i kalsuanpih pahpah ding ka deih thu le ka phawk thu pawlkhat kikum khawm leng ut hing. Bang hang hiam cih leh 16 kum kong pai in ah, ei Zomite pen, Pasian hehpihna tawh, tampi tak zong kitung khin in ah, tua lai in ah Zomite in ah, i Pasian mah thupi sak in ah, i Pasian mah bulphuh in ah kalsuan teltal i hih manin ah thupi sa mahmah hing. Malaysia pan, India pan khawng in ah, Bangkok pan khawng in ah i tun sawt nai lo zong hi ding hi ven. I thunget mah zom, i Pasian mah phat, biakinn sung mah lam, nopci mahmah ziahziah sa hi. Tun zong bel tua ci kei ka cihna hi kei. En ah nopci sa hi. Kong paina pawlkhat bangah pen khangnote bang deihtaka praise and worship hi a, la hong saka hong lam lianlian uh ciang a lam uh hi zo in ah, a lasak nangawn ken a lap zo nawn lo kai ve. Ta i theih ngei lo, i zak ngei lo la hon khat tawh, Topa phata hong dian kei uh ciang, en a dian uh la kilap nawn lo. Amau khat vei a dian cia, amau thum vei bang a dian cia, ei khat vei zong kidiang man nai lo mate. Amau la, dawng tang khatna a tawp a sak cianga en a pat zong kipan khin nai lo. Cih bang hi in ah zui hak mahmah in ah, ahi zong, tuni in ah i kikup ding a ka deih pen tapidaw nuntak zia na ah, tapidaw thu um mite i nuntakna koici nuntak leng hoih ding hiam cih pen kikum leng ut kai ve. En kong pai masak lai in ah tua banga Pasian ah kilungdam, kilungnuam, kilungtuak, innkuan khawng zong kiho thei mahmah lingling lai, pawlpi zong kiho thei mahmah lingling lai, nupa kiphunsan cih zong om lo. Pawlpi kiphunsan cih zong om lo. Khat le khat kiel bawl in ah khat le khat, kihuat bawl in cih zong om lo, noptuak sa mahmah kai ve. Ahi hang, tutung kong pai cianga pen, nungkum kong pai cianga ka lungsim hong sukha pawlkhat om. Zomite pen bang kidem hiam, banga ka lunghihmawhna pen bang hiam cih leh, Zomite kinak dem mahmah i ve. Khatin mawtaw a lei leh ken hui sanga hoihzaw khat ka lei masiah. Khatin ah, nai khat a lei leh ken hih pa nai sanga hoihzaw ka lei masiah cih khat. Khatin inn a lak leh ken hih pa sanga hoihzaw khat ka lak zawh masiah ci in ah neih le lamah kidem. Kidemna hi hoihsa ing. Ahi hang nakpi taka i kidemna sungah ka lungsim hong sukha khat pen bang hiam cih leh Zopuan. Zopuan Zonik kidem. I bizute hong le hang Zopuan teng dim kei, Zonik teng dim kei. Zonik khat deih mana i pasalte bang tawh kikhen lawh ekek mawk hi. Zopuan deih mana i zite bang tawh kikhen lawh ngam mawk hi. Tua hi cianga Zonik Zopuan deih luatna hanga innkuan sung piatana a piansang, Jesu singlamteh deihin innkuante tua singlamteh kihokhawm hialhial thei leng nuam zaw lo ding hiam cih pen ka gen nop thu hi. Zonik Zopuan i deih luat sangin Jesu deih, Jesu neih masak, na pasal in, na pasal sanga Zonik khat neih masak ding, na vengnu na vengpa sanga Zonik khat neih masak ding, na ut zawk sangin, na vengnu na vengpa, na pasal sangin Jesu neih masak ding hanciam zaw in, na innkuan sungah nopna om ding hi, a ci nuam ka hi hi. Na zi sangin, na innvengpa, na innvengnu sangin Zonik Zopuan khat neih ding, neih masak ding na ut sangin, na lawm na gual khat peuh sanga Zopuan tungsilh khat, kho khat neih masak ding na ut sangin, singlamteh ahih kei leh Jesu neih masak ding ut zaw in. Na innkuan sungah nopna om ding a, na pawlpi sungah nopna om ding a, na minam lakah nopna om ding hi. Halleluiah. Tuni in ah hih thu gen nuam hi hang. Zomite in ah i kidemna khat, i thuzuih dan zong pen tun hon khat in ah, i Zo ngei ta teng, Zomi, Zomi ci-in ah awngawng kei na piang in ah, a Zo min tawh diangdiang in ah a Zo ngeina nusia hi ve. Zo ngeina nusia hi hang. Tua ahih manin Zomi cih tawh diangdiang kei ni in ah, Zo ngeina tawh diangdiang ni a ci ka hi ve. Nihna ah, Zo ngeina tawh i pu i pa khangah i Zo ngeina tawh i dian kawmin, singlamteh ngeina tawh diang ni a ci ka hi. Halleluiah. Tuni in ah i numeite en ve uh a. Mate. Khatvei London ah U Lang Lam Thang hong cian ah zi zong ding, Sian Mung, na kithawi o, Mandalay ah paito dih ni ei ci. Mandalay ah paito in ah, tua le Mandalay ka tun uh ciangah Zomi nungak hoih mahmah ka sak uh hon khat velvel ka hi ve uh a, gen vet lo a. Tua le bang le bang le ci-in ah khat pen hih bel bilvawh thei ni ei, bilat thei ni ei ci-in ah Mandalay a teng ei Zomi nungakte khat a pa tawh an sia sam in ah an nekpih. An nek khit ciangah tun ciah ni ei guai, an nek khit ciangah i ciah kawm in ah, store sai khat ah bang ni in ah store khat ah na deih khat lei ding ci-in ah, ka nungak bilat sawm uh pen a deih khat tawh bilvuh sawm ka hi ve uh, bilat sawm. Tua na deih khat peuhpeuh gen in. Store sai Mandalay a, tayo sai, store sai lian mahmah khat a lut in ah, van tam mahmah pen nai lang khawng en kei in ah, hong deih pen hong lawn ciangah pheituam khap khat ding khawng hong la maw ka hi. Khap khat ding khawng a sau pheituam hong lak ciangah lei ken bel ci lo, leisak. Bangbang ahi zong U Thang a pheituam tom deuh sa veng aw ci ka hi ve. Inn ka tun uh ciang Palian Vum Liante inn a hotel a tung hi in ah, bangbang ahi zong U Thang a pheituam tom sa deuh veng aw ci ka hi ve. Tuni-in Zomite i kalsuan dan, mi ngeina tawh kalsuan ta. A Zomi min pua, utong, va-ak utong puak dan ahi ve. Zomite in ah i ngeina kinusia. Tuni-in mi ngeina a zui dingte lo nga, Jesu ngeina, cross of culture a kici singlamteh ngeina a zui dingte hi hang. Amen. Singlamteh ngeina, cross of culture na zuih kei leh nang mahmah, na minam gen lo, nang mahmah mangthang ding hi teh. Mangthang ding hi hang. Ken pammaih ing sa hi ing ei. Sanggamte, nang zong pammaih na kisa in. Na tate zong pammaih na sa in. Na sanggam, na u na nau, na zi na tate zong pammaih na sa in. Zomi min tawh i diandian sangin, Zomi ngeina cihte le a dangdangte sangin singlamteh ngeina, culture of cross. Singlamteh ziancim uh tawh na na nuntak naknak leh tua singlamteh ziancim uh in ninvui lak pan, leivui lak pan, ek lak pan hong lamto ding a, na khangual pha ding hi teh. Amen. Pawlkhat in khangual phak sawm. Hanciam kei. Hanciam kei mawk. Kong pai masak bang mi 50 khawng mahmah pha ding ahi ve. Ka tawpa America President dingin thu hong ngetsakin, thupha hong piaksakin ci. Bangbang ahi zong ama upna i cianga America President hi zo kenteh ci lo inah thu ngetsak kai ve. Ka thungetsak khempeuh inah America gam i President sem ding hileh Zomite mi 50 bang kum 5 bek sem lo zong kum 250 mate. Tua pen hi zo lo ding. Ahi hang ka tapa in America President sem hen cia thu nget sangin tua America President sem dinga i deih i tapa pen Zion khua lampi a zui mi in mi hampha ahi hi ci. Halleluiah. Late 84 a neu 4 sungah na tapa na tanu pen milian suak dinga na deih leh thu ngetsak zong hi mah, mi hong thu ngetsak zong hi mah, ahi zongin Zion lampi zuisakin milian mimang suak ding hi. Amen. A zuih lampi a kicet mahmah ding thupi hi. Tua mi na, tuna mi ngeina, mi zianci muh khawng tawh khangual pha lo ding hiang. Singlamteh zianci muh bek mah tawh khangual pha ding hiang. Zomite no tam kisa mahmah, tam vet lo hi uh ci. America te buhsi laka zasan za zong pha lo. Tua hi cianga kong deihsak thu pen bang hiam cih leh, ei hi takate tawm hangin gina kei hangin cih zong kul lo. Na zuih lampi pen Zion singlam, Zion lampi na zuih nak nak leh na khangual pha ding hi teh. Na tate na khangual pha ding hi. Tua i kalsuan ding hi zaw hi. Mi tampi takin, ei Zomite diakdiak bang pen mi i ngeina zuih nop nuam a sa mahmah te hi ve. Ko bang cikha gamnawl a kiteng hi na. A Kawlpau a siam cih zong hi khol lo ina. Ong pau, ei Zomite bang Kawlpau pau thei khat om cianga, Kawlte tawh kiho thei khat om cianga, thupi kisa lua ina, kinung zuihzuih hi mai. Tua cianga, Kawl dan cina, Kawl ngeina cin, an khawng i nek cianga, i gaih loh ding la hi peuhmah lo ina, kuanga bak khat ding khawng nusia, khutkuak khat ding khawng nusia cih bang. A sa i duh loh le peuhmah lo in bak nih bak thum nusia cih khawng mate. Niangtui dawn ina, i niangtui dawn pen gai lo ina, seh thum suah seh khat khawng nusia cih khawng. Kawl dan. Mi ngeina zuih a nuam sate hiang. Mangnan cina zu nek lai banga pen te hai. Hai a sung ina, i hai khawng kitatsak balbal in tua khit cianga, uan mauh cina khamlianga kidawn ahi, thal dawn ci dep ina. Tua a nau naingante i tua uan mauh cih khawnga a dawn uh pen a taktaka tua i hai tat ina a gin balbal sunga dawn khin ziau lehang a sunga om dawite pen taikhia ina siatna piang lo hi cih amaute upna hi. Zuza hi bek lo ina tua zianci muh bek hi lo in amau i upna hi, a biakna khat uh hi. Mi biakna khawng pen ei bangin a hoih salua in mi biakna pen a dap zuihzuih te i ve. Tua hi cianga America tun ciangin ci. Salan a lian 82 a neu 10 ah nan leucin. Pasian in note pen, note in bang dinga na kim na pam uh pasiante bia mawk na hiam? Note in bang dinga mite ngeina peuh zui-a na Pasian uh khek mawk na hiam? No pen Egypt gam pana hong paikhiatpih a, hih ciang tun keimah na Pasian uh ka hi hi. Na kam uh zaitakin kak un, a dimtakin kong hensak ding hi ci. I kam la kikak nuam lo ina, i gei-a i kim i pama omte i Pasian le ngeina khawng peuh zui mawkin, i ngeina khawng pen nusia, i singlamteh khawng pen nusia mawk hi ve. Pasian in singlamteh nusia ding ang deih lo a, Jesu i singlamteh, singlamteh zianci muh tawh a nungta dinga ang deihte hiang. Tua man tuni-in ah i nuntakna bang zianci muh tawh nungta i hi hiam? Nakpi takin ah i ngaihsut dingin deih hi. Bang hiam hih kong genna pen pammaih hong sa hi. Ken Zomite pammaih sa. Bang hangin Zomite nak tawm mahmah lai hi ve, i kisim kei cianga, tua tam lua khawng i cih mawkmawk hi in, a taktak a Tedim kampau lian kisim leng teng 3 pha nai lo ding. Teng 2 kim khawng hi lel ding hi. Tam dek lo hi. Tua hi ciah kei mun khatkhat ah mi ngeina khawng na zui mawkmawk kei la, ta nih khawng neih ding peuh, khat khawng neih ding peuh, sitai na sese kei la, nupa khat in dazen khat ta khawng na nei un ci kai ve. Ka khuavengte uh Lingthukte khat in ah, Lingthuk a te khat in ta 15 nei, 16 nei uh ai ve. Khat si in 15, Delhi a khat si. Inn kha, nupa khat in ta 15 bang i nei zong mi zah pha nai lo ding hiam? America leitang za mahmah lai ahih manin na hanciam un ci kai. Mi ngeina i cih pen ei a dinga a hoihte zuih ding hi a, ei a dinga a hoih lote peuhmah zuih ding hi lo hi. Tua pen telsiam mahmah ding hiam? I nuntakna a kisiat ding khawng ngeinate zui lo ding hiam? Pasian heh nading ngeina khawng zui lo ding hiam? Zu khawng dawn a na na tah tuah balbal mawk uh leh a nauh naingante i biakna ahi, a dawi biakna uh ahi. Theih loh kala zuizui mawk ding hi ve. Tua pen i theih cianga zui nawn lo pah ding hiam? Tua mana ute naute tuni-in ah i nuntak zia, Pasian in ah bang ding hong deih hiam cih leh i nuntak zia pen a tawntunga a palh zihziah dinga hong deih hi. Late 92 a neu 13 nan leu cin. Amaute pen ci, tawntung i Pasian pa innpi sungah kisuan ahih manin ci, a tawntungin palh zihziah ding uh hi ci. Halleluiah. A tawntungin palh zihziah ding uh hi ci. Ei pawlkhat pen palh zihziah loin biakinn sung nangawn a vul niangnuang geuh mawk hi ve. Bang cih mawk ding? Biakinn sung nangawn a i mit nangawn hak zo lo a mate, vul niangnuang geuh mawk. Pasian in ah palh zihziah den ding, etlawm mahmah den dinga hong deih ahih manin ama innpi sungah hong suan a, ama innpi sungah kisuan mi thu-um mite pen Pasian huang sungah a tawntungin palh zihziah ding hi ci. Pasian huang sungah kisuante i napi hangin bang dinga palh lo? Bang dinga ihmut cim bang, cim lo banga vom vul nengnang geuh a om maw? Tapidaw tuni-in ah i Topa phat a, lam a kul le lam ziahziah, awt a kul le ong ziahziah, i Topa pahtawi a, a lam ziahziah dingte hi hang. I Pasian mai-ah la lam ngam lo. I Pasian mai-ah la awng ngam lo. I Pasian mai-ah la diang ngam lo. Ahi hang thawlpek mai khat khawnga diang kaka mawk. Thawlpek mai khat khawnga awng kaka, pasal ka pa tapa. Leivang tuan kangkang. Thawlpek mai khat khawnga lasa in a, kei ka pate in a sak, ka pute pawlkhat in a sak zel ka zak bang pen, zu tuat beltung no khat mai-ah hong lam uh in a, te mah zong pasal kisa mahmah hi dih ven. Kei pu ka pa tapa hi nge, duang kikhai nge hi nge, duang kikhai nge hi ve nge, lenpal sui siam no hi nge, ci. Beltung hi cia khat mai-ah lam kei. Nuamsa lua uh. Tunin Pasian mai-ah lam ngam lecin bangzah ta nuam ding. Halleluiah. Pasian mai-ah minsial ngam lecin bangzah ta nuam ding. Jesu in ka honpa hi, ka nuntakna hi, ka Pasian hi. Tunin a bang dingah awng ngam lo ding? Bang dinga tuni-a nang le kei Pasian inn sungah kisuante hi hanga, Jesu Khazih hangin inn luahte hi hanga, gam luahte hi hanga, Pasian gam luah takpi bang dinga Pasian mai-ah vul nengnanga om mawk? I tapidaw nuntakna kingaihsun ding hi hang. A vul nengnang dingin hong phal lo hi hang. I Pasian mai-ah a palh zihziah den dinga hong deih ka hi. Pasian hong deih hi, kei hong deih lo. Tuni Pasian hong deihna thu gen ka hi. Amaute pen tawntung i Pasian mai innpi sungah kisuan ahih manin ah, amaute pen a tawntungin Topa huang sungah palh zihziah ding hi ci. Halleluiah. Ei vul nengnang maw? Hehpihhuai. Topa hong mu le hehpihhuai sa mahmah ding hi. Topa aw za leng hehpihhuai hong sa mahmah ding hi. Tua manin tuni-in ah Topa aw za den ding. Topa hopihna za den ding hi hang. Pawlkhat in Topa hopihna za ding, Topa aw za ding i cih cianga, tanglai-a Elijah-te banga, tanglai-a Mosi-te banga mualtung khat peuh ah a za dinga kingaihsun mawkin, mualtung peuh, Karmel mual peuh va kah, kah kilo ding ka cihna hi kei. Hua gamlak khawng a pai, Pasian aw va ngai dedu. Biltang lo lianga mate. Biltang lo lianga ngai dedu. Pasian in ah tua mual siangtho sungah, tua mual tungah, tua gamlakah cih zong gen nawn khol lo in ah, Pasian aw i zak nadinga bang kisam hiam cih leh a kammal Lai Siangtho sim kul hi. Amen. Pasian kammal Lai Siangtho na sim nak leh Pasian a hopihna za ding hi teh. Za ding hi teh sanggam. Pasian hopihna na zak nop leh khukdin la thu ngenin Topa hong hopih ding hi. Halleluiah. Hong hopih ding hi. Pasian hopihna pumngak tawh a piang thei hun hi lo hi. A kammal Lai Siangtho sim kul a, amah tawh a tawntunga kihodet kul hi. Gentehna in, i upa pa, Pa Piang bang, amah New York a om ding. Ken hi tak pan, "Hello, Pa Piang," cih ka hopih masiah phone sung pan za ngei lo ding. Tun a theih baih mahmah ding khat a, na inn a na nu, ahih kei leh na pa in Zangkong pana ahih kei leh i Khamtung khua pana, na phone nambat teng mek a, a hopih teuteu masiah a aw za lo ding na hi ve. Nang zong na nu ahih kei leh na pa ahih kei leh na zi ahih kei leh na sanggamte khat a phone uh mek a na hopih teuteu masiah amau zong nang aw za ngeingei lo ding uh hi. Kihopih lo a aw kiza ngei lo. A nambat kimek lo peuhmah a phone line kizom thei lo. Tua manin ah i Topa tawh na kiho theih nadingin in ah a nambat na mek kul hi. Amen. A nambat na mek kul hi. A nambat na mek khit ciangin na hopih kul hi. Lai Siangtho na sim khit ciangin khukdin in lai Topa hopih in, Topa hong hopihna za ding hi teh. Na zak kei leh tuni-in ah i Pasian peuh na mawhsak kha lailai ding ahi. Na zak kei leh hih Topa hopihna ka zak lohna bang hang hiam ci-in nang kisit in. Nang kiteldot pah lian in. Zomite in mi teldot theihna piangin ei kiteldot nuam lo mawk hi. Mi na teldot sangin nang kiteldot phot in. Ei kiteldot masa ding hi hang. Pasian nasem pastor tampi tak zong kiteldot lopi in diangdiang mawk Pasian nasem ah. Kei zong ka kidot loh hun om e. Tua manin ah i nuntakna ah a kisam penpen in kei Pasian tawh ka kizopna bangci ka hiam ci-a kiteldot, kitelet, kitelsit ding thupi mahmah hi. Tun pawlkhat bang i gen cianga koi koi ka paina, ka bill uh, ka bill uh ci. Na bill na piak zawh loh ding na patauh bangin Jesu Khazih hehpihna na ngah loh ding patau zaw in. Jesu hehpihna na ngah naknak leh tua leivui lak pan, ninphuan lak pan, ek lak pana hong lamsang ding pa in tua na bill ciangciang bel maina be ci ding ahi. Thu hong simsak loh ding ahi. Ei pen i patauh loh ding, a bill pia zo pa tawh kiho lo mawk in mate. A bill pia zo pa tawh kici photphot lecin, kiho thei photphot lecin na bill pen zawhsa hi. Amen. Na bill pen zawhsa hi. Pawlkhat pen a sum neih loh khak ding patau in. Sum neih loh ding patauh sang Jesu neih loh ding patau photphot ding hi hang. Jesu neih khit ciangin Philippi a lian 4 a neu 19. Ei pa, eite ka Pasian in ah Jesu Khazih sungah om hauhna tawh note kisapna khempeuh hong sik ding hi ci. Halleluiah. Tua Jesu na neih naknak leh na kisapna khempeuh hong sik ding hi. Ka inn pen hih cia khawng mah pha dih ve, Zangkong a ka inn uh. In, a lamten hotel dinga a na lam uh hi na. Golpi tak hi. A tung, a lam, le tamaten pen a na lam uh a sikkang a hoih loh penpen ten na lam uh ahih cianga guahtui nong an khak cianga kuak zo mawk ahi. Tua ahih cianga sikkang teng a veka vangmang khin. Ceiling teng a veka tolhkhia mang khin. Mi bang a hawh ding ut pha lo ka hi ve. Bang hiam cih leh nuamsa lo. Pawlkhat in ah a theih lo hi inteh ci dih ven. A cian bang pian ah hih na ceiling teng la khia la, a tung teng hok khia la, na inn pen tua bangin puah pha lecin hoih mahmah ding hi vaw ci-in a cian hong pia kei un. A ciah khit uh ciangah kei zong tua pen thei mahmah hi veng aw, a cian kisam hi lo in ah sum kisam hi veh ci zel ka hi. A cian hi lo zaw in a kisam pen sum hi zaw hi ci ka hi. Hong pai toto in ah kum 3 hong cin ciangah nungkum December kha a California a om India mite India hong cian, India pana Zangkong hong hawh in ah ka siate khat tawh hong hawh. Kei zong tua mian na ciat a siapi nuai-a an ka nekpih leh amah zong khuadak dakin tung hi maw ka hih cianga hihte bang ci hiam ci guahkeh in ah hih banga a sia hi. Tua hi leh hih guahkeh hih banga om sawm lai na hiam ci. Hih banga om loh ding pen a cian in hong pia lo hi ka cih leh tua hi leh ken 1000 hong pia ning, dollar 1000. Dollar 1000 tawh a kicing diam ci. Dollar 1000 bel kicing lo dingin ah, Kawlgam sum teng 100 bang bei ding le tamaten ci ahih ciang bang le bang le, nong piak vet le bel dollar 1000 cih bang tawh ahi thei vet ding kei ka cih leh tua hi leh dollar 5000 tawh na kipan in. A kipat ding zong aman a sum hong pua pah lo ahih ciangah India va cian ah January kha hong pai kik vingveng in Zangkong ah dollar 5000 hong puak. In ah ka inn pen ka puah cianga tua a hoih loh penpen sikkang pen Kawlgam a om a hoih penpen sikkang tawh Topa in hong khensak. A sia ceiling hoih loh teng khempeuh Kawlgam a om ceiling quality hoih penpen tawh Topa in hong khensak. Bang hiam cih leh ka gen nopna ah tua Jesu i neih photphot nak a, tua Jesu tawh i nuntak a i omkhop photphot nak leh tua Jesu in en tua thu ngenin Pasian sial nek banga tuni a bel tangtung pah lo mah. Ahi hang kum 3 khit ciang khatvei zong mu ci gen thanah ka manga zong ka mat loh. California pan hong ciah India tun ciang kei kiang hong hawh uh inah ka siate khat tawh ka inn pen tun a thak a vekang puahsak. Teng 70 le teng 9 bia hi ka inn puahna. Hi in ah kei neih le kei lam tawh piang thei ngei lo ding pen Topan tavuan a lak ciang Topan ah kei a pan ah ka ip sung sawk a pek khat zong zang lo a mite sum tawh hong puahsak hi. Tunin na neih loh, na bil piak ding bek ngaihsun lo ding cin a, Jesu tawh om maw om lo ka hiam cih pen ngaihsun ding hi teh. Bil tawh thum lo ding. I khasum tawm le tam tawh thum lo ding. I Pasian tawh ka om maw om lo maw cih pen i thum ding ahi. Lettui a gen ka hi. Mi thu a gen hi lo. Upna tawh kalsuanna Pasian i neih taktakna Pasian hong nusia lo hi. Hong nusiasak kha ken. Nang deih laitaka hong piak pah lo hang a hun a tun a cin cianga hong pia Pasian hi. Telkhial kei. Tua manin ah biakinn sung khawngah na ngaihsutna senpi lo, na lungsim bangah piang lo, biakinn pai nangawn thadaihna, biakinn sungah va tu lecin zong a nunglam khawngah tu in vul niangnuang in. Ken ka neu lai-a pakuk mahmah in ah paksuan in, ka paksuante bang pen a hoihte pen tui khawng buak in, a hoih lote pen botkhia mengmeng ka hi. Botkhia mengmeng. In a hoihte bel a hoih semsem na dih, a hoih semsem na dih a puah semsem. Tua thanglei pak i cihte khawng nak suan mahmah ka hi ve. In ah Topan ah ama huang sungah a palh zihziah den, ama a phat ziahziah a, ama min, ama huang sungah a lam ziahziah dinga Topan hong deih pen ei, ama huang sungah hong suan gegu, ama innpi sungah hong suan gegu pen ei vul niangnuangah om mawk. Bangci banga Pasian maipha ngah ding? Bangci banga Pasian thupha ngah ding? Pasian thupha i ngah dingin Topa huang sunga Topan hong suante hi hang, hong kisuanna mun limtakin ngaihsun in. Ei Pasian phawktak dingin ah bangmah hi lo hiam? Kingaihsun lecin, kingaihsun taktak lecin, kingaihsun taktak lehang Pasian hong phawktak dingin kei leltak bangmah hi lo hi. Ahi hang Pasian in hong phawk kha ahih cianga Jesu Khazih tawh a huang sungah hong suan khawm. Halleluiah. A huang sungah hong suan khawm. Bang a deihna, a huang sungah nisima palh zihziah dinga amah a pahtawi dinga hong deih hiam? Halleluiah. Tua ahih manin ah tunin nang na palh zo hiam? Topa nong mu leh hih ka paksuan vul nengnang ven, botkhia ning e hong cih mel zong theih lo. Satan ningin paikhia ning e hong cih mel zong theih lo. Tua manin tunin nang koi-a kisuan na hiam? Khaici vawhpa, khaici vawh dinga hong pai. Pawlkhat lamdungah hong kia ei. Zusa vasa ten tawm pah. Pawlkhat suang lakah hong kia ei, hong vawh kha ei. Suang lakate lei, zung kha zo luai cianga hong si pah. Pawlkhatte lei hoihna hong kian, lei hoihna a cih, a tungtham lei hoihna hawnga hong kiate zong, a tungtham bek, a nuai-a suang hong pai cianga, a tungtham bek hoih ahih cianga, pote napi in ah nungta zo lo, hoih zo lo. Tunia biakinn sung tungte napi in, biakinn sungah hoih zo lo veve, a vul nengnang veve pen bawhkhiat huai mahmah hi. Bang hangin suang laka kisuante, lei hoihna ah zungthuk kha zo lo mawk hiang. Topan zungthuk kha dinga hong deihte hiang. Tua manin ah tuni-in ah Topa sungah koi tan zung kha ka hi hiam? Pawlkhat bang heh mawk. Ka khuavengte uh, guai, Tuivial a cih i om kha hiam? Ka behte hi, Tuivialte, Pa Thang galkap maw? Ena, Chin kunga mai veng. Ka naulak behte hi, a beh nong gen ning ina. Lunghimawh, a lawmnu pen Siante hi na, lunghimawh kai cianga kei va pai den. Nipi kal khat khat vei bang pha kai pen. Dam lo. Liphiat cina, kei bel Sia Mung liphian hing ina, kha thum, kum thum phata hing ci. Lai Siangtho sim, thu ngen kei. Dam thei lo mawk kai cianga, hih bang Pasian biaktak kei teh, cia ken zong Topa lel kai ve. Na ngap le ngap ing ka ci, ci lai mawk kai ve. Bangbang ahi zong phatang nong hehpih nen, a to bel na to liang ken la. Thu na nget zawh keng na nai ciam mai in ci kai ve. En, thu i nget cianga, Pasian lungtang tuaka thu i nget khak ding thupi mahmah hi. Pasian lungtang tuak lopi-a thu ngena, nang Pasian hing ci buang cina, kei liphiat ciangciang khong, kei liphiat ciangciang khong damsak zo lo maw? Hih zahta thu ngen inga nong damsak lo, bangci Pasian na hiam? Cin tawng tot kawma i taten mongphu nget bel kipia khol lo hi ei. A hiang pa mongphu cia ong nuih tiuteu cianga bel, mongphu kisam maw cin, i neih bangbang kipia nuam. Pa mongphu 500, 500 gen lo, 500 zong ngah kei ni ci, a kici ahi ve. A hiang pa mongphu cia maitai taka nget uh le bel nih vei pau kul nawn lo. Aw, tuni 200 na pua uh. Tulai Kawlgam a naupangte men 100 cih khawng pama suma sim lo mawk un. 200 na pua uh bawi. 200 bang bel ngah thei uh ahi ve. Tunin thu i nget le zong nget dan kisam a, Pasian mai zon le zong zon dan kisam ahi. Zon mawkmawk nget mawkmawk tawh a kingah thu hi lo. A kimu thu hi lo. Tua men i kisuanna en ding hiang, koi-a kisuan, koi-a kikhai hiang. Khamtung lam khawnga vaimim khawng i suan cianga leihoihna, Zopi lei khawnga te bel gap ong tawi, ong pak zihziah ina gap zong tawi ina gapte zong tong khatkhat mah pha ina thanuap huai mahmah hi. A hiang suang laka kete pen khuk tantan khawng pan san selsal geuh in mate. Numeite na heh kei peuh le numeite samsante bang selsal geuh mate. Na na heh kei un la. Ding selsal geuh mawk mate. En, leihoihna kete bel a tete bang ong vom pian zawzen ena, ong hi ngingiai ena te, a pak ong hoih pah, a pak ong hoih cianga a gap zong hoih pah. A gap, a pak hoih lote zong a gap hoih lo pah. Kei bang ka zi neih ma Kawla melheite khatin, Sia Mung, zi na neih ciangin ah nang neu kheu khau mawk na ciang zigol khat nei o. A mel hoih le hoih kei leh a mel tawh en lo ding, a gol ngeingai khat ngei nei ding hi teh. Zigol mahmah khat ka neih leh ka tate tun gol mahmah pah lel ahi ve. Halleluiah. Ka tate tun gol mahmah pah lel ahi ve. Kei tantan pha mate. Kei tantan pha gol mahmah pah lel. Ta gol i deih nangawn pen bel zigol neih kul mawk ahi ve. Tua hi cianga tuni-in ah i tate khawng mipil a suah ding, migina a suah ding i deih leh a kituhna thupi mahmah ahi ve. Tunin zu le sa khawng tawh ahi kei leh tun leitung gualnopna, ka khuapihte khat bang uh hiah Tulsa om in ah, a pa si dinga kithawi nungkum kong pai a, zong ka tun ciang si pah ahi ve. Ena a pa in ah kei tangin va kimuhsakpih, hong kimuhpih inla, hoihtakin hilh tuak ai le hong hilh inla, tai tuak ai le hong tai inla, na muh masiah hong ciah ken, ci-in amah la pa la si ding hi ta ahih cianga, kei zong ni khat, ni khat tawntung Tulsa zon cih taka zong, tua le mun khata nitaklam nai 8 khawnga an sai khata, sata sai khata nam, kei zong pai phei pa a ngawnga kawi. Amah A kei hong na bukbuk ahih cianga peuh tai khekha lecin kei hong a ngawng a kawi. Bawi, bang le bang le, tuni pen nang zong beka hun bei hi ing inah, tun hitak kang tuak kai ciang, hitakah gen pah ding maw, hitak kiho pah ding maw, ahih kei leh na omna pai ding i hiam ka cih leh, phamawh kei, phamawh kei, hitakah zong kiho pah ni, hitak zong an sai hi inah, an khawng ne pah ni in ci bilbel inah, tua leh ko zong tua sai mah kiho pah. Inah na pa pen hici bang, hici bang hi in, tun na pa si ding hi ta. Ahih ciang nang uh pen na hih ciang bangci ngaihsut na hiam ka cih leh, kei zong tua teng mah ka lungkham lua mahmah ahih cianga ka theih tawpa sum a zong hi ing ci. Tua ahih leh na sum zon dan bangci ka cih leh, workshop ah nipi kal khatin ni thum sem inah, tua lo teng pen Kesuno a pai inah, tua takah nakpi taka ka ngah masiah cia na sem hi. Hong cih ciang kei zong bangbang ahi zong nong hehpih nan Kesuno bel na pa nangawn zasak ken ci ka hi. Zasak ken. Tuni inah i tate khawng Kesuno khawngah a mawk taitai loh nadingin ei a pate pen singlante lampi, Zion lampi ah i pai kul hi. Halleluiah. Na paipih sawm hiam? Na tate pen Kesuno khawngah a taitai loh nadinga Zion lampi ah na paipih kul hi. I paipih kul hi. Pawlkhat pen kikhawm ding khawng kizut satsat mawk inah, a sam hi a sam zut mengmeng in amah kia pai teuteu mate. Na mo le naupangte bangmah zong thei kei uh cin. A theih lohpi mah Jesu sungah bualsak ding hi hang. Halleluiah. Lungdamna thu sungah i tate i bualsak leh hong lungdam ding uh a, a piangsakpa Pasian hong thei-in ama lampi ah, tua Zion lampi ah hong ciah ding uh hi. Halleluiah. Tua ciangin i tate in mi hong pha ding a, i tate in a khangual tawh hong kikim ding hi. I tate kumpi a suah ding khawng deih kei in a, thu khawng ngen kei in. Hong paisia i muh peuhpeuh Pasian ci a lawh theih nak leh ngensak pahpah. Tua sangin i kalsuanna, i kituhna a man mahmah kul hi cih pen tuni inah nihna i theih ding ka deih. Tua manah tuni inah i nuntakna ah biakinn sung nangawn a i maitai zawh lohna bang, vul niangnuang a, hua taka pak bang a vul niangnuang a i omna kei bang, Pasian nangawn phat zo lo a i omna bang, bang piahtana, i piahtana tunin bang hiam? Tunin bang vangik pua na hiam? Na vangik bang hiam? Khangtang thu nihna a lian 26 a neu 5. Kawl Lai Siangtho sungah hoih mahmah hi. Odi kumpipa in a ci. Kumpi a sep dingin a kum 12 bek pha ahih manin ah, a zia ding mahmah thei lo min Pasian mipa Zekhariah tawh hong kiho hi ci. Zekhariah tawh hong kiho in ah, tua hong kiho khit ciang Zekhariah i a cian tawh a zing vaihawmna khempeuh Pasian tawh hong vaihawm ciangin ah, ama pai-in, hong dau pai-in, kum 12 pha tua naupangpa pen mihau kumpi lianin hong minthang hi ci. I tate khawng kum 12 khawngah a minthang thei hi. Tua a mai-ah tapa bek hi loin nang tapa zong, kei tapa zong a minthang thei hi. A hau thei hi. Lampi man i zuihpih khak ding bek thupi a, nang tanu le nang tapa pen, kei tanu le kei tapa pen minthang thei lo ding cih bang ta zei kikhen lo hi. America gama tungte pen nakpi taka hih thu hong genpih nuam ka hi. Bang hangin America leitang pen nopsakna, cihtheih nopsakna, matut gualzawhna gam le leitang hi. Minthanna leitang hi. Nakpi taka ngaihsut hi. Pasian in ah khaici banga hong teltel, khaici banga hong tenten honkhat a kitung zong hi thei hi. Hong tengpa phawk gige inla mangngilh ken. Nang khang a dingin a min phat inla, na tu khang na tang khang a dingin a min phat in. Khaici i tuh ding ciang a hoih lo, a ha nei lo khawng, kitel lo, kiteng lo, vaimim khawng i tuh ding ciang a ha nei teng, a po, hoih taka po ding mah teng kiteng a kituh hi. Ngetnek khawng kiteng lo hi. A hek betang khawng tuh in a, a hek vengvang khawng kituh lo hi. Tua manin America gam leitang hong tuh Pasian in hong teltelte hi kha ding hiang. Kineu muh lo ding hiang. Pasian hong tel khit nungsang ei le ei kineu seksek kul lo. Topa tawh tonkhawm ding. Halleluiah. I ma tun ding hiang. Kawl Lai Siangtho sung en leu cin, ဘုရားသခင်နှင့် ဘုရားသခင်ကို ကိုးစားသောကာလပတ်လုံး အကြင်ထမြောက်တော်မူ၏။ Ci mawk ahi. Mihing lungsim tawh ngaihsut zawh, a ngaihsut a, a piang thei lo thu khempeuh pen Pasian tawh hong kalsuan khop ciangin a piang thei lo a ngaihsutna khempeuh a vekin hong piang thei hi ci. Halleluiah. Bangzah ta lungdam huai. En a piang thei lo ding hong kisa, Pasian a dinga a piang thei lo cih bang om lo. Tua man nakpi takin ah ngaihsun in ah, i ngaihsutna khempeuh Pasian tawh vaihawm, zing vaihawm khawm peuh ding hiam? Ei pilna suang lo ding hiam? Ute naute, i nuntakna ei pilna kisuang kha den. Pasian kinunungsak den. Ei Pasian mai-ah kitai kha den. Pasian mai-ah tai het lo ding hiam? Pasian nungzui ding hiam? Singlamteh nungzuite hiam? Singlamteh mai-a taite hi lo hiam? A nungzuite hiam? Hih pen kitel mahmah ding thupi hi. Tua ahih manin ah, tuni-in nang biakinn nangawn hong paipih zo lo, biakinn nangawn na tun zawh lohna bang van gik pua na hiam? Biakinn nangawn a tung napi cin na maitai zawh lohna, na puak van gik, na lungsima kuama kianga na gen nop loh, na puak van gik bang om hiam? Pasian tawh kio inla, Pasian kiangah gen in. Jesu in, van gik pua gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai un. Kei kiangah hong kisin un. Ka hakkol puak nopin ka van zong a zang hi. Biakinn paina piangin Jesu kiangah kisin lo a pia ciahzel, ciahzel i ciangah i van gik tolhkhia lo ahi. Tuni-in biakinn ah na pai ciangin Jesu singlamteh hong pai inla, a sung biakinn sung bek ah pai hi kenla, tua Jesu sungah kisin inla, na van gik khempeuh amah nusiat lecin nang na guaktanga vanzang taktaka ciah ding hi teh. Nang ciah ngei lo mawk hi ve cin, na van a gik mah kei ding. Tua hi ciangah tuni-in ah i van gik khempeuh nusia ciah ding hiam? Khatvei ci. Khatvei Jesu hong vak lai-a i theih mahmah, mate, Bethsaida bual gei-ah cina tampi tak lum. Tuate laka kum 38 cina a ton vilvel a, tang zo lo a ton vilvel a a om pa a muh ciang Jesu in gimsa lo mahmah ahih cianga, "Lawm, lawm aw, na dam nuam hiam?" Jesu in tua mi om, tua talap sunga a tu cina khempeuh lak pana a gim penpen pa, kum 38 vilvel tang zo lo a ton vilvel a om pa Jesu in dong masa hi ei. Halleluiah. Jesu in tua cidam laite khong dong masa lo. A si dektak mahmah, tua gim lo mahmah, kum 38 a ton vilvel a, kon vilvel a om pa pen, "Lawm, nang na dam nuam hiam?" Jesu in a dotte pen a hat lai, a cidam laite dong lo se in ah, cih nading mel mahmah thei nawn lo a, lamet bei a ton, kon vilvel a omte Jesu in dong masa lai hi. Tuni-in gim mahmah, na van gikgik sa mahmah, thu zong ngen zo lo a, Pasian zong phat zo lo a, la zong sa zo lo a, zong maitai zo lo a, kon vilvelan a om nang le kei pen, lawm, na dam nuam hiam, ci-a Jesu in hong dong ahi. Na dam nuam hiam? Damsa in tuni-in inn na tung nuam hiam? Damsa in inn na ciah nuam hiam? Mihing lam bang pan tua gilgumnate khawng, tua lutangnate khawng, tua taka tohkui veipakte khawng dong phei in la damsak phei ziauziau leh dam thei pah hi lel ahi. Ahi hang tua ni nih ni thum sung khawng a cinate dong se lo, dong lo bilbel in, mite in zong dam dinga a up nawn loh, amah bek hi loin mite nangawnin zong lamet bei-a ahi ci koih uh kum 38 sung cinapa dong se ahi. Jesu in hong dot nai kei leh na natna zong lian lua nai lo hi mai thei tak. Nang puak lah mahmah hi ci-a, sinuam lianga khatvei ka guiawk diam ci zel, khatvei ka kidawtlum diam ci zel, khatvei mawtaw peuh ka kitaihlumsak diam ci zel a, mawtaw mai khawnga ngimngim a kuama theih loh kala na taitaina pen Jesu in cina zong seh nai lo hi thei mai tak. Ahi hang na cianat taktak a, na van a gih taktak leh Jesu in hong dawn nuam hi. Halleluiah. Tunin tua Jesu na up nak leh tua Jesu in ama singlamteh ah hong nusiasak dinga, nang tunin ah na van tawh ciah nawn loin ah Kha Siangtho tawh ciah ding hi teh. Ute naute, kum 38 bang damna Bethsaida bual ahi biakinn a pai napi in dam lo veve cih pen bang hang ahi hiam? A dam nading a tui sungah kibual lo hi ven, bang ding a bang dam ding? Kum 38 cina dam nuam a pai hi napi in, tua bual kilawh laitaka kidiah kha lo mawk ahih ciangah dam lo. Tuni-in ah bual kilawh laitak Jesu a nungta Pasian thu a kigen laitakin, tua Jesu kammal tawh nungta in, tua damna zatui a kibual peuh lecin, tua singlamteh a phungzuan peuh lecin, nang damsa ciah ding hi lel hi teh. Haksa lo hi. Tua cinapa in, Topa, kei dam nuam napi ing in, ahi zongin ah kei mai-ah mi na lut zel ahih manin kei tung zo lo ing. Tung zo lo ka hih ciangin kei lut ma mi lut den kei maw ka cih, kei dam thei lo ing a cih ciang, tha ka ngah mahmah pen bang hiam cih leh, Jesu in tua hi leh, nang bualsuk pak o, tui a kilawh ciangin ah ken hong khen ing ei ci lo. Na lawmte khat cial ni in ah, mi cial ni in ah, tui a kilawh phetin ah nang hong khia pah nung ei ci peuhmah lo. Ei bang hi leng, tua zah dam nuam na hih mawk leh, mi khua sungah va pai ning in ah, nang hong dom zo ding va cial ning in, tui a kilawh phetin nang khia pah lian nung ei. A Jesu mahmah in zong, ahih leh ken hong khen lel ning eng, hih takah hong nei in, ci tuan lo in ah, Jesu in, tua ahih leh ci, tua bangah dam nuam na hih leh, na lupna pua inla ciah in. Halleluiah. Kidiah zong kul nawn lo a, a lupna puasak in ciahsak lih lecin dam hi mawk ahi ve. Halleluiah. Kidiah zong kul nawn lo hi lai. A na khamphat dan. Tunin na dam nop taktak leh, tunin a dam thei hi teh. Na van gik bang hiam? Na maitai lahna na van gik bang hiam? Khat veivei bang, ei lungsim puak lah mana i zite khawng bang i kianga hong nak pau khak nangawn pen, beng hong pai hia, ka kiang paupau ken. I zite khawng a khawl a kihawl thei mate. Ei i vei, i lungtang, i sil i sa lungtang i puak lah mana i zite nangawn zong kihaw thei. I zite zong a pasalte bang mu nuam lo mai. Ahi hang tuni-in na lungtang sungah na puak lah, na maitaipih lah, mite kiang nangawn ah na gen ngam loh na thusim cih vial pen tuni-in Jesu in na lungtang pai le ta a mu hi. Na guh na tang Pilate a mu hi. Na thusim khempeuh, na puaklah khempeuh tunin singlamteh phungah sungkhia in, biakinn ah tuate khempeuh nusia in, damna zatui Bethsaida bual hi tuni-in ah. Jerusalem a pai-in ah tua Bethsaida tun na kibual hang va dam tuan lo ding hi teh. Jerusalem ah tua Bethsaida bual ah kha khat sung bang na va ket hiang dam tuan lo ding hi teh. Tuni-in na omna biakinn sung na Bethsaida ah kibual in, na van gik khempeuh tolhkhia ding hi. Halleluiah. Damsa a ciah ding hi teh. Ute naute, hih thu ka gen ciang ka lungsim hong pai mengmeng lo ding. Ko kong pai leh kum khat a khat veng pai dingin hun hong kingen in nong piak leh nai khat khawng kizang ding hi lel. Tuni bang zong pia kei leu cin kizang kha lo ding lai. Sorry hong ci leu cin na sorry peuhmah uh a kiduihuan thei lai hi lo, nawngkai sa peuhmah kai. Sorry na cih lian na kua le pen a man hi lian in a, naupangte bang, boy, na min bang ci, no a cih lian, no a cih le pen man hi lian, hong dawng nawn lo, hong pang taisan uh hi lel. Tuni a tamveipi tak gengen lo ding ka hih manin ka deih thu a gen hi. I nuntakpih ding. Zomite in mi i phakpih ding, i dam nading, i kha tha, i taksa tha a dim nadingin ah a gen nuam hi. Dena cih bangin ah, doctrine of God cih khawng, doctrine of Holy Spirit cih khawng kihilh sawm khawng kei leng bel a kuma i sin ahih ciangin mate kihilh thei tam e. Ahi hang tunin kitheih pak ding, tazisa, i tazisa ding mate, Jesu tawh bangci leng nungta khawm thei ding, bangci leng biakinn ah maitai thei ding. Tuni-a biakinn khawngah i maitai loh mana, biakinn khawngah i maitai loh mana pawlpi sungah zong cidam lo thei mawk ahi. Pawlpi sungah cidam nadingin ah innkuan sung cidam mahmah kul hi. Innkuan sungah cidam mahmah khit ciang pawlpi sung cidam thei pan hi. Khat. Mimal i cidam ciangin ah i pawlpi sung cidam hi. Kei bang a kua phawk khak le peuhmah lo in ah, ka tangval no lai-a Lai Siangtho sang ka kah ma, ka khuapihte khat uh la sa le la damsak, awi dua dua cinsa, la a pat nak le bel kei bang a zui nuam lo kai ve, a sa nuam lo hi pah. Hun a zat ding ciang banga pen a kikhawm nuam lo hi pah. Mi peuh kuamah ei hong phawk kha lo napi-in, mi peuh i mit tawh kituak lo peuh om thei mawkmawk hi. I mit tawh kituak lo ahih ciangah amah kikhop le ei kikhawm lo pah. Tua i siapa peuh, i makaite peuh, ahih kei leh inn vengnu, inn vengpa khat peuh i mit tawh kituak lo in ah, en biakinn kinusiat lawh, kitan lawh. Ei la kuamah hong thei kha lo. Ei i cidam loh mana i lawm i gualte nangawn cidam lo thei. Tua ahih cianga ka deih thu pen, tuni-in ah biakinn sung, biakinn nangawn i ut lohna pen i makaite khat i telkhelh le zong tuni-in singlamteh phungah nusia ni. I innkuanpihte khat i mawhsak nam le zong, i thanem nam le zong, tuate khempeuh nusia ni. Biakinn sung khawnga etnop phat loh khawng i neih mawkmawk cianga, i tapidaw nuntakna pen biakinn sung tawh kituak nawn lo ahih cianga, Topa'n a pualam ah i theih loh kala ei bel a mi muhdah lua kinei hi in, ei bel a pualam ah tungtung hi ve. Siat lamah nawh mawh nawh kei lel. Tua ahih manin ah tua i mi muhdahnate peuh, tua i mi elnate peuh, i duhhopna, i huaihamnate peuh, mi gamtat khawng hoih i sak lohnate, i zati, i leitung si le sa khempeuh tuni-in tuisuaksakin Kha Siangtho lungtang pai ni. Halleluiah. Kha Siangtho lungtang pai ni. Johan a lian 8 a neu 9 pan sim lehang, si le sa lungtang panin eite suakta khin in ah, Jesu Khazih lungtang a neite hi hang. Tua ahih manin ah ci, Khazih lungtang a nei lo mi peuhmah Khazih mi kici lo hi ci. Mi muh dahdahna khawng, biakinn sunga i lawm i gual huannate kikhop lohna khawng khavai ci lo in ah, i lawm i gualte biakinn tung zo lo teng khawng bankaih-a tunpih lillet a, Pasian i phatpih ziahziah pen Kha Siangtho lungtang hi ci-in ah Lai Siangtho in na ciamteh hi. Tua man tuni i lungtang bang hiam? I lungtang en ding hi hang. I lungtang en ding hi hang. Khazih lungtang ka pai hiam? Khazih lungtang ka pai kei leh kei pen Khazih tawh kisai lo hi, Jesu tawh kisai lo hi ci sitset mawk ahi ve. ဝိညာဉ်တော် မရှိသောသူသည် ခရစ်တော်နှင့် မဆိုင်။ Tuni in Jesu tawh i kisai hiam? I kisai khak kei leh ngaihsun ding hi hang. Jesu tawh na kisai nak nak leh biakinn sung nuamsa ding hi teh, mi a lam leh lam thei ding hi teh, mi in thu a ngen leh ngen thei ding hi teh. Jesu tawh ka kisai ci-in mi Pasian phat, mi in la sa, ei kam nei lo bangah tu helhol mawk. Mi khut hong beng ziahziah, ei khut nei lo bangah tu helhol mawk. Mi Pasian nuam hong sa lua, phatna nuam hong sa lua, mi hong lam ziahziah, mi hong diang ziahziah pen ei khe nei lo bangah diang thei lo, tu thei lo mawk mate. Jesu na neih taktak leh lungdam ding hi teh, na lungdam taktak leh mawk om zo thei lo ding hi teh. Pasian phat nuamsa ding ci-in ah, Pasian tawh kikholh nuamsa ding hi teh. Na dam taktak leh diang zo ding hi teh. A diang zo lo, a lam zo lo cihte bel a cina teng hi. A cina teng hi. Khen mahmah hi ve, lawmten, kha pilna, kha pilna a cih, tua kha pilna tampi tak kul lo in ah, tua Jesu a neih loh, neih le neih loh lian pen gamtatna in zui mahmah veve. Tua manin ah tuni in ah a omsa ei teng in ah mailam ah i ciapteh le i theih vilvel ding a ka deih khat gen lai ni in ah, bang hiam cih leh tua pen Peter yu nihna a lian 2 a neu 22 na na en leu cin. Peter yu nihna a lian 2 a neu 22. Ka zakdah mahmah kammal nih om ahi ve tua takah. Ei lah mi siangthote kici in ah, pawlpi makai khawng sem in, pawl sia khawng, pastor khawng sem in ah, evangelist ci in ah, Zogam teng ka lumlet, Vaigam teng ka lumlet ci kei in ah, a hiang Lai Siangtho sungah bang na om kiukiau hiam cih leh, vokte pen ci, thu um mite bang tawh na teh mawk hiam cih leh, ui le vok tawh na teh mawk ahi. Uite in ah a luak ne kik bek a, vokte pen i sil khit ciangin ah buan lakah tuak kik bek a. Tuni in ah vokpi lah hi lo cin ah, ui lah hi lo cin ah, ka mi siangthote pen bang ding a na luak uh ne kik a, bang ding a sil khit ciang a, Jesu Khazih sisan in hong sil siang khit ciang a, buan lak leitung si le sa, guktat laiktatna, zu lak kan lakah tuak malai mawk na uh hiam ci mawk ahi. Nang na kihel kha hiam? Peter yu Lai Siangtho a lian 2 a neu 22 na na en leu cin. Jesu Khazih sisan in note hong sawp siang sitset khit ciangin, vokpi banga sil khit cianga buan laka a tuakte banga tuak nuainuai kei uh maw? Ui banga na luak uh peuh ne kik nuainuai mawk. Ute naute, nak zak dah huai hi ven. Kawlgamah Kawlten hong simmawh, a simmawh mahmahte uh khui mah ta ci vial lat uh inah. Ei bang mi hong sim mahmah lo cia khui mah ta hong ci uh. Mi mahmah hong sim nawn lo cihna hi ve. Kalate inah mi mahmah hong sim nawn lo uh ciangah sual ka baca cin, vokpi ta hong ci leuleu inah. Sual ka baca hong cih nak le bel thu mahmah hong simna sayan hong koih nawn lo hi. Tuni inah leitunga kinengmuh mahmahna kammal nih ahi ui le vok tawh Pasian mi siangtho, Jesu sisan tawh sawp siang mi siangtho, the son of the Lord, Mate, Tan Sian Do tum hia? Mi siangtho nang le kei pen bang dinga tunia vokpi, uipi tawh hong kiteh zen ding hiam? Tua ahih manin tuni-in ah i nusiatsa hih leitung nate mai nawn kei ni. Siangtho nuntak tawh nungta in i Pasian mitsuanin singlamteh ngeina zui-in, Jesu ngeina zui-in ah tuni-in ah Pasian maizuan ni cih tuni-ah Jesu min tawh hong cial hing. Bang hang hiam cih leh pammaih hong sa hi. Nang le ken Jesu sisan tawh sawpsiangna ngah ciangin, Jesu i upa i san ciangin, nang le kei tungah om bang mawhna, bang mawhna ci om lo, a om khempeuh, mawhna om khempeuh, tua Jesu sisan in hong sawpsiangsakin mi siangthote hi hang. Halleluiah. Tu zingsang na kisil le na kisil loh Jesu in hong dong lo hi. Tu zingsang sathau na nilh le na nilh loh Jesu in hong dong lo. Jesu sisan tawh na kisawpsiang takpi hiam? Mangmuhna Lai Siangtho a lian 3, a neu 1 pan na sim le uh cin, 5na khawng khatah, 2na khawng khatah bang om hiam cih leh, note pen mihing bangin na om khempeuh uh a, ahi zongin a sipi na hih lam uh teltakin ka thei hi ci maw. Sardis pawlpi mite pen amaute ei nungta ci, vikkhe takkhe cia khut tum zial lianga diang kei in ahi hang. Note bel hing min pua a misi lompi na hi uh hi ci mawk hi. Nak zak deuh huai hi. Ei zong kizadah tham veve, khamtung lam bangah pawlkhat bang te Pasian thu gen nang piangthak kei ve tawh ci leng, ka pianthak lohna bangah si nuam na hia hong ci phei pah zel mate. Piangthak, ka pianthak lohna bang hiam, nang tawh bang ka sa hiam, thuak nuam na hia ci khut tum khat, singkhuah khat, suang tum khat hong len sawm hi pah zel ahi ve. I pianthaknate pen. Ahi zongin tuni-in ah ka cihnopna, Jesu neih ciangin nang le kei pen mi siangtho hong kiciamteh hi. I nuntakna lui, i luakkhiatsa nuntakna, Jesu sisan in hong silkhiatsa nuntakna ah lut nawn kei ni, tuak nawn kei ni. Zion lampi zui-a a nuamsate hi ni. En i zuih leh aisapi phei pai, sik pai, a no zong sik pai hi. En i zuih leh i tate in ei zuih bangbanga i zuihna mun bang zui dinga, na mai-ah lampi nih om a, khat in thupha lampi, nuntakna lampi hi a, khat in samsiatna le sihna ahi hi. Tuni-in nang a dingin na teel thei hi. Thuhilhkikna a lian 30, a neu 15, 19 na na gen hi. Tua man tuni-in ah na teel thei man tuni-in teelsa in inn ciah inla, na vanteng ut lecin ut ken tuni hi taka nusia inla, cidamsa in ciah in. I late hoih ka sak mahmah khat pen Lai Siangtho a kul nawn lo phial a ka ngaihsut khat. Galilee gam ah Jesu hong vak lai, dam lo tampi damsak hi. Cina damsak hi, misi thosak hi, natna namkimte damsak hi. Na tunga om na van khempeuh a sutkhia thei Pasian hi. Na natna khempeuh a damsak thei Pasian hi. Pasian ta taktak na hih leh Pasian in na luzangah na sammal pha, ka sammal sa a simsa hi. A mawkna a kiasak lo Pasian hi. Na up ngam, na muan ngam zahzah na ngah ding hi. Israel mite in San Tuipi sik takpi ding maw ci, lau kawmkawm a hong sik uh leh a sikna ciangciang tui kiam. Kalkhat suan phei kik, a sik khakna, a khe tuntunna ciang uh tui Jordan gun kiam ahi. Na tuntunna ciangah hong ompih Pasian hi. Na upna tantana hong kalsuanpih Pasian ahi. Tuni-in i Pasian kisam hi lo a, kei le nang kisam hizaw hi hang. Tua ahih manin tuni-in na van gik khempeuh, na nusiat ngam leh nang na guak a ciah ding hi teh. Halleluiah. Topan inn cidam suak taktak a a ciah dingin tuni-in Kha Siangtho in ah i gen thute hong telsak in, tuni-in Topan a thu tawh gente loin suak taktak a a ciah takpi dingte hong hisak ta hen.